Joo, tere tulemassa takaisin Minecraftin jaanipäiväkalenterin uutta teekon läpi pelkkässä systeemiä. Jatkup. Teotlaset on avastanut pelkkässä systeemissä uue maasarnase planeetti. Astronomit on kintlaks teinut, että mainittut planeet osuu otse pelkkässä takaa. Astronautit ei mielestä on planeet piisavat lähetällä, et se alkoi harokeija. Mikä me juttuttaa, asumme teille. Miksi sitä salaperäistä planeetti varem avastettu ei ole? Kun planeetta on tumetat värvi, siis ei paista se pimetäs hästi välja, missä on ka loogiline. Ja teadlased on vaielnud aastaid hypoteesi üle, kas võib kuskil universumis leiduda koht, kus kogu elutegevus toimub planeedi sees. Ja meie oleme nüüd ühe sellise leidnud. Planeet kannab nime C418. Rahvusvahelise planeetide klassifikatsiooni järgi kuulub see planeet klassi legendaarne. Planeedi atmosfäär ehk õhkkond sisaldab ligikaudu 78% lämmastikku, 21% hapnikku ja 0,04% süsinikdioksiidi. Õhukoostis on taimedele ja loomadele täiuslik. Taimed on lapsakad. Ilmselt on kuskil planeedi sisemuses mõni vulkaan, mis hoolitseb selle eest, et taimed kiratsema ei hakkaks. Ja kõik võimalike taimi on siin tõesti palju. Loomastikust oli siin märgata ja selgelt ära tuntav C418 kass ja C418 koer. Maastik on üldiselt lauge, planeedi siseküljel on näha noodimärke, ilmselt on tegemist muusikaplaneediga, kõrgematest objektidest võiks mainida klaverit või siis on see pigem süntesaator, näha plaadimängija. Ja veel on siin üks vaardekirst, mis sisaltab, mida erinevaid muusikaplaate, mis on meile kaasavõtmiseks valmis pandud. Pakime kõik muusikapalad ilusti seljakotti kaasa. Ja muu seas tänane punakiviskeem on samuti muusikaga seotud. See on teada, ehk siis käivitame punakiviskeemi. Kui midagi lisada veel äsja avastatud planeedi mõõtmete kohta, siis planeet C418 on nii suur, et isegi meie päike mahuks vabalt selle sisse. Ent siin tuleb arvatavasti ka väike tantsupidu ära pidada. Muusika on lihtsalt nii hea, ei saa paigal püsida. Thank you.
Austatud kosmoserändurid, päeva ülesanne on tehtud, valgus on süüdatud, oleme jaanipäevale taas päeva võrra lähemal. Planeet C418 jätab meile väga hea mulje, sellises kohas tahaks kohe pikemat aega viibida. Kuid energiad muutuvad veelgi tugevamaks. Homme näeme, mis meid veel ees ootamas on ja ei muut kui nägemiseni.